Jamia Islamia Al Herar Ustaz Ala Hafez Ziaul Hok Karimi, barakallahu fi hayati. الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله عز وجل في القرآن المجيد والفرقان الحميد: ولا تقف ما ليس لك به علم، إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. وفي آية أخرى: تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. الآية. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أعان ظالما بباطل ليدحض به حقا فقد برئت منه ذمة الله وذمة رسوله، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سن في الإسلام سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها بعده، ومن سن في الإسلام سنة سيئة كان عليه وزرها ووزر من عمل بها من بعده، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Muhtaram hazirin, añí honó beci hotá hoibolla buli añára házir óiye hén noó. Ettehador fokkottún añáre diya ekkán hotá ekkán buzai dibolla buli Ettehador fokkottún hukum goijjé hísabe diya ekkán hotá Allah taalar toufik ar rahmote, rahmot zodi camil halo, diya ekkán Ettehador karguzari hísabe hotá boyan gorim buli en acá gorí. Toi onora zodi añár lai dua goró, ar añára Ettehador lai dua goró, toi añí diya ekkán hotá onorar mottún pec gorí faijjum, en acá gorí. Ere bútottún ek lombor hotá óilo, añára Ettehad ibá añára buniyad dili de, ar Romzanor age, age ek bosór. Toi hé aloti añára blok maincé ekkán fikir gorí, añára hottú bout fikir loi añára accílam, Ettehad ibá keéne kaim goríyum, añára Háñcor mazé Ettehad sodor mazé keéne ekkán mojmua, Ettehad uggwá community keéne bonibo, ar añára uggwá de bái zin asé, keéne niki uggwá torki yafta tamoddun hásil gorí faribó. E hotár moksod banai añára bout zomana óite fikiror mazé accílam. Yar fore zaiyóre añára Allah taalaye toufik diye ekkán rahmot goijjé. E rahmotor onuzayi zaiyóre añára Ettehad kaim goríbolla Allah buli toufik diye. Yar añára agorti ibá start di. Yar fore zaiyóre añára Háñcor zedún ulamaye hazarat, añárar ustad ól asé, fottek zon zonor hañsé añára Ettehad ibár dawot, fottek zonor hañsé zaré zendilla gorí foóñsa gorí, endilla gorí añára foóñsai di. Yián añára Ettehador fokkottún fottek zonore dawot foóñsai di de, yián añára dabi, añára gorí fariyum. Kiyá de, ze zendilla ze, ze tokka, hé tokka, hé tokka hísabe zaiyóre, fottí eggúa hañsé, maincór hañsé hañsé zai, añára manúic ibá duró, táko, yián añára no sai, taráttu hoctó óileyo, duk óileyo, añára yián loi no sai, fottí eggúa maincór hañsé zai, añára ibár hañsé zai faijjí, górot zai faijjí, otóba górot zai no faillé, ibár loi mobáil loi kontak gorí faijjí. Fottek zonor hañsé zai añára Ettehad yiánor foigam ibáre añí foóñsai di añára Ettehador fokkottún. Yar fore zai añára ekkán añárar somajor mazé, añárar communityr mazé ekkán hodún, yar ekkán hotá golot fahami hísabe mochúr óiye. Ere bútottún ekkán hotá óilo, Ettehad goijjé añára dawot no de. Ekkán hotá yián. Dui lombor hotá óilo, ítara Ettehad gorér, Ettehad gorí tarár hodún moksod asé, moksod hásil goríbolla Ettehad goijjé. Dui lombor hotá yián. Tin lombor mazé ítarare maincé onó gona nai diman hoi tará Háñcor tar. Yar fore de, tará yó gona goríbolla buli yián moksod tuille de. En hoiyekkán hodún maincé añárar somajot, añárar communityr mazé hodún golot buzabuzi ódde asé. Añí asól hotá hín boyan goríbolla buli añára aiccí. Ere bútottún ek lombor hotá, añára fottí eggúa maincór hañsé ze endilla gorí faijjí, endilla gorí. Zar górot zai faijjí, mobáil loi kontak gorí faijjí, WhatsApp or maiddome ók, ze honó maiddome añára fottí eggúa hazarator hañsé, añára Háñcor tar, añárar ustad ó, añárar fuañijja daran ó, añárar córo ó, ze honó surotor fazel, fazel zin asé, añárar Háñcor tar mazé, fottí eggúa maincór hañsé añára Ettehador foigam foóñsai di. Yá, Muhammad Rasul honíkkattún cók goríbar, cúba goríbar, Ere gunjaic nai. Ek lombor hotá. Dui lombor mazé añára ettehad ibá kaim goijjí de, añárattú hono, honikkottún hono zimmadari gorá foré, zimmadari goríbolla, ar baade leçai goríbolla, en hono moksod nai. Kiyá, añárar ettehador mazé cúru óti céc foijjonto ettehad ibá hon dóronor kaim goríyum, ar hon usulor kaim goríyum, keéngorí solibó, keéngorí solaiyum. Ei híinor beggún usulor maiddome añárattún leká fondoro, lekár maiddome fora hagos loiyóre añárattún endilla hotá asé. Onorattún zodi híin saá foré, itarar moksod ki, itará ki goittó saádde, ki leçai goittó saádde, naki ekká somajor bálai ettehad kaim goittó saádde, kiyá zodi onorattún saito mone hoó, añárar ettehador mazé ai, añárar hákikot ore onora zanibolla onorattún yián gunjaic asé, añárar ettehador uore. Ekkán hotá yián. Añára añárattún ere honikore uggwá zimmadari banai, ibare zimmadari leçai ibare bolla, en hono añárar moksod nai. Añárattún ere, añárar guruf ibá, añárar ettehad ibá, añára kaim goijjí de híyan di, uggwá añárar ettehad ibár mazé añárar asatiza keramor bútore hoddúr manúic no zome, beggún no zome hísabe, añárattún ettehad ibá solai nizaiyo foré. Solai nizaiyo foré hísabe zaiyóre añárattún solai nizaibolla ekkán nezam lage de hétolla buli, añára toitta hísabe, hoddúr muddot thík gorí óre añára zimmadar banai diye añára ettehad solaibolla buli. Ere uottún, ek ek zonore ek ek zimma di, e zimma hín hono ek no, añárar farar mazé añárar zon zin ustad ól asé, hítarare bad diyóre añára zimmadar banai de en no. Añárar ettehad ibár mazé hoilé cúrute ustad ól no accíl hísabe, añárattún ustad ól fúnnottún joma gorí, gura háñccor tará uggwá ettehad banaibolla, añárattún nezam solai zaibolla hísabe, añára ettehad ibá solaibolla uggwá nezam banai diye. Te ere bútore zaiyóre, zodi añárattún, añárar ettehad ibá aijjó kamil mukammal doroja foijjonto no foóñse, zodi foóñse óile, ere bútore zitara añárar huzur ól asé, añárar ustad ól asé, ítarallá e hotá gunjaic asé de, zar zagar talla talla añárar ettehador mazé asé, incállah. Añí e hotá yián ettehador hókuttún onora beggúnore añí boyan gorí dito sai. Dui lombor, tin lombor hotá, añára ettehad ibá gorí, añárattú hono moksod nai, cúdu añárar ekkán somaj, añárar hódun hódun nami dami farar manúic, añárar ekkán háñccu hotá buli hoi, Mondu uttore dóile, decót to mochúr accíl, ehón dekó tai bade eçé mochúr óiye. Kintu mochúr asé de yián namot mochúr, hamot mochúr nai. Añára de te ehón ere kafar mazé ikká ikká duraduri gorí sai. Ere bútore ehón saite, fottí fara zedún develop zar, torki zar. Ehón kintu namot asé de añárar háñccu hotá, añárar háñccu hotá ín ikká zar, oinno oinno fara ól ikká zar. Fuaindóre elómor etebare sailé, fottí ekkán taalluk, fottí ekkán hás harabar etebare sailé, ze hono lainot, añárar háñccu hotá ín ikká zar, oinno fara ín ól ikká zar. Añára yián dekíyore, ekkán báfa sinta gorí, añárar somaj zeén, oinno fara tin aró zeén name mochúr, héen haze mochúr óibolla. Añára kene fikir goijjí, añárattún dusra hono moksod nai. Allah taala ye añára beggúnore ettehad ibáre kamil mazar dali, hákikotore buzí, añára ettehador moksodore buzíyore, fottí ekzone ettehad ibár sáte zori, añárar somaj, añárar community re thík gorí, añárar community, añárar fara, añárar aitenjo, ze name mochúr, héen haze mochúr banaibolla buli, fottí ekzone ekká mehénnot gorí de buli añí acá gorí, añára hotá céc gorí, مل جل کے جو رہتے ہیں، وہ برباد نہیں ہوتے، مٹ جاتے ہیں وہ لوگ جو باہم نہیں ملتے۔ نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے، اے علی گنج والو۔ نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے، اے علی گنج والو۔ تمہاری داستان تک بھی نہیں ہوں گے داستانوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔